na, ako na. Hawak ko lang. Isis. Yay! Hey, baby! Galing. Picture. Video yan. Picture yan. Very Yummy, yummy. Yummy. Football. Football na. galing. Asak. Ikaw. Galing. Hirap ka. Papa yan. Asak. Ano ka ba? Alam niya naman. Mo ko. Sus, kailangan kasali ka. O, ano sabi ni Zach? Paano sabi ni Zach dapat? Ano sabi ni Zach? Ako na. O, sige. Subuan mo. Konti lang, ha? Masalaksa ka. Okay na, baka matapon. Tapos na ako. Sige. Tulo. Yung head ko. Sarap. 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 Alis ka dyan natin. Sarap. Sarap. Sarap lang. Sarap. Uy, yung ulo mo. Sarap. Galing. Subak ko. Kunti lang, me. Subak ko lang. Me. Sige. Subuan mo daw siya. Nagagalit na. Tandahan. Masalaksak eh. Tama na, ako na.